E pukuriri ana ngā hapū o te raki kua hui anō tō rātou rūnanga ā-iwi ki a Statoil. E rua rā ngā rōpū e rua e hui ana ki te whiriwhiri i te taunahatanga o te hinu ki te rua moana o Te Reinga. Engari ko te mate kē kāre ngā uri mana whenua i whakamōhiotia ki taua hui, me te aha ko tō rātou hiahia kia hoki a Statoil ki tō rātou kāinga, ki Nōwei. He whakaahua runaruna noa tēnei e hopu ana i tētahi hui nui. These secret meetings is why we had that hui down in. Ko ngā māngai o ngā marae o Te Hiku wēnei e taki hui ana ki ngā rangatira o Statoil. I tēnei wā tonu ko āhua whiriwhiri tonu ana mātou ngā, ngā kōrero nei kia, kia kite atu he aha ngā mea pono, he aha ngā mea kāore e pono, kei heke atu huarahi kia, kia, kia whiwhi ai mātou ō mātou nei tino rangatiratanga. Kīhai a Reuben Taipari Porter rāua ko tōna ipo a Hēni Hōterene, rātou hoki ko te tokomaha o ngā kainoho i Kaitaia i eke ki te rārangi manuhiri. See your new boss John King. No, your boss, uncle. Your. Ahakoa e kīia nei he hui mō te painga tonu o te iwi. Te āhua pouri, tēnā, kaha rātou ki te kōrero ki nā tauiwi, engari ehara he te kōrero kei waenganui o tātou te hāpori te tuatahi. Waihoki i pōhiritia ngā āpiha o te ture, he whakapono nō Porter mō rāua ko tōna hoa te take. Kare hiahia tātou ki te pakanga, ki te mekemeke, kāhore. He hea te take ka mea, mea whai kaitiaki. Oh, he pātai nui tēnā. Tūturu he wai ngaio te taenga atu o Porter ki te hui. Because I don't see yous out there unless there's money around bro. Me te whakahau, kāhore he painga o tēnei tū mahi. Tērā kaupapa e tika ana kia mauria kei mua i te aroaro o te kāwanatanga. Nā te kāwanatanga anō i whakaae. Kātahi anō te hui ka oti, e tatari ana te iwi ki ngā tirohanga hōpara hinu a Statoil, kua ono tau e whakaemi haere ana i te riu o Te Reinga. Orini Tipene Leach, Te Karere.